ראש חודש מיט ר' ליפא. א גוטן חודש שבט. כ'האב זייער ליב שבט, ווייל ס'הערט זיך זייער גוט, שבט. ווערטער האבן א שיינע זאך וויאזוי ס'הערט זיך. און איך האב ליב שיינע ווערטער, ספעציעל אידישע ווערטער. היינט זיץ איך מיט א גרויסער אידישער שרייבער, אבער אויך א גרויסער איד. א איד וואס האט אוועקגעגעבן א חלק פון זיך, א חלק אלוקי ממעל, זיין אייגענע קידני פאר א צווייטן, א איד וואס שרייבט פאר די שענסטע חסידישע און אידישע פאפירן, צייטונגען, און א איד וואס איז מקרב בחורים, און ער טוט אסאך אויף אין די היימישע וועלט, ער איז א בנן של קדושים, הרב ר' יואל אשר לאבין, און ער האט מיר געגעבן א זכיה אז ער האט זיך אוועקגעזעצט מיט מיר פאר אפאר ווערטער. איז שלום עליכם. שכוח ליפא, שכוח פארן מיך אזוי שיין באגריסן. לאמיר פארשטיין אביסל וועגן די אידישע שפראך. דא קומט אן צו צוויי מיני מענטשן, דאס קומט אן צו מענטשן וואס קענען נאך אידיש פון די היים, זיי קענען נאך אידיש, און ס'איז דא מענטשן וואס קענען א פלואענט אידיש, א וויליאמסבורגער אידיש מיט די ענגליש. און וויאזוי קוקסטו אן די צוקונפט פון אידיש בכלל? די צוקונפט פון אידיש איז קלאר אז ס'איז ביי די ביי די פרומע עולם. ווייל קודם כל פון די אידישיסטישע עולם אליין איז דא אסאך וואס זייערע קינדער און אייניקלעך זענען געווארן פרום. סאו ס'טייטשט ס'איז נישטא קיין מיטן היינט, די מיטן ווערט זייער שוואך, סאו אדער שליסט מען זיך אן מיט די גרעסערע מחנה פון אידישע רעדערס, אדער הערט מען אויף רעדן אידיש. ס'איז דא זייער ווייניג די וואס זאלן בלייבן פריי און האלטן אידיש אליין אלס א וועליו. ס'איז גוט צו וויסן אז ס'איז דא מענטשן וואס גייען נאך היסטאריע, און די היסטאריע פון די צווייטע וועלט מלחמה גייט קיינמאל נישט אוועקגיין, און וועגן דעם דער אידישע ליין מאטריאל פון דעמאלטס און דאס שפראך גייט אויך נישט אונטערגיין פון אקעדעמיע. און נאך א אינטערעסאנטע זאך, ליובאוויטש, די פירער, לכאורה די לעצטע פירער פון ליובאוויטש, איז די ליובאוויטשער רבי, יא? דאס לעצטע ליובאוויטשער רבי. און די ליובאוויטשער רבי, כ'האב לעצטענס געזען ווידיאוס פון אים, אלע זיינע שמועסן זענען אויף אידיש. און ס'וועט נאך סאך שטערקער צוריקקומען ביי די וואס וועלן זיין אנגעבינדן צו ליובאוויטשער רבי נאר דורך ווידיאוס אין פופציג יאר ארום, וואס וועלן וועלן לערנען די אמאליגע אידיש צו קענען פארשטיין זיינע ווידיאוס, אזוי ווי להבדיל איינער לערנט לעטין. ס'טייטש אז דורך ווידיאו וועט זיך האלטן נישט נאר די שריפט נאר אויך די דיאלעקט, די וועג וויאזוי מען רעדט און די למשל. יא. איך טראכט אז דאס אליין איז נאך א געוויסע פראצענט פון מענטשן, אפילו א קליינע פראצענט וואס וועלן וועלן שטודירן אידיש. אבער איך וויל נעמען נאך איין זאך אויף אידיש, נאך איין זאך וועגן אידיש און איך וויל פרעגן טאקע פון דיר א שרייבער, וועגן די ליטעראטור. צו האלטסטו נישט אז ס'איז וויכטיג, אדער אפשר איז דא און איך ווייס נישט, למשל אין יעדע קאלעדזש אין די אלגעמיינע וועלט לערנט מען ליטעראטור ווייל ס'ברייטערט אויס די קאפ צו נעמען א שפראך און זען וואס האט די שרייבער געמיינט, אמת'דיגע טיפע ליטעראטור. איז דא א צוקונפט אז די חסידישע וויבאלד ס'איז דא יונגע די יונגע עולם אז מענטשן זאלן זיך אביסל עפענען נאך מער, איך ווייס אז דו טוסט אסאך אין דעם, איז דא נאך אפאר שרייבערס אבער זאלן גיין אפילו טיפער און מאכן א קולטור פון אידיש ליטעראטור? איך האב פונקט לעצטנס באטראכט אז ווען איינער איז נישט אויפגעצויגן געווארן מיט אידיש און ער הערט די ווערטער פון שלמה המלך, די פאוערפול ווערטער, ביי אונז אונז ביי אונז ווען מ'זאגט תהלים קען זיין די, אגב ס'איז פאעטרי. אוודאי ס'איז אבער א הויכע לעוועל פון פאעטרי, פון בענקשאפט, דו קענסט זיך קאנעקטן מיט זיינע ווערטער. זייער אסאך מענטשן ווען זיי זאגן תהלים, זיי זאגן עס אדער מצוה נשים למדה, ס'קען זיין ס'דא מענטשן וואס דערמאנט זיי די רעבעס שטעקן, סאו מ'קען זיך נישט קאנעקטן, אבער פארשן ליטעראטור, אונז האמיר א וועלט פון ליטעראטור, די בית המדרש'דיגע ליטעראטור, הלוואי זאלן אידן לערנען די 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 ליטעראטור וואס איז דא אין די תורה, און אין, ס'איז געווען אסאך פון די ראשונים אחרונים זענען געווען מורא'דיגע הערליכע שרייבערס. ווען איך רעד פון ליטעראטור, קיינער עפנט נישט אויף אין שולע א צייטונג סתם צו דורכטון וואס האט יענער געשריבן די נייעס. מען גייט אריין א שטיקל, וואס האט דער שרייבער געמיינט, וואס האט ער באהאלטן אונטער דעם? אוודאי, אוודאי. פון די ליטעראטור רעד איך. ס'דארף זיין א, ס'דארף זיין ביי אונז אסאך מער אווערנעס וועגן שרייבן, און ס'באדערט מיר ווען מענטשן זאגן, ס'איז געשריבן זייער הויך שרייבעריש, איך זאג זיי, וואס הייסט ס'איז געשריבן אין פשוט'ע אידיש, נאר די אידישע שפראך וואס דו רעדסט אינדערהיים באשטייט פון דארטן עפעס אפאר הונדערט ווערטער. יא. דו רעדסט פראקטיש און אויב ווערטער. מיר בלייבן אזוי משה יענקי קויף מילך איז נישט, איז זייער א. א קליינע ארעמע שפראך, זייער אסאך מענטשן קענען נישט אויסדרוקן דריי לשונות פון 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 געפילן. מער ווי דריי, זיי וועלן נישט וויסן וואס ס'מיינט די ווארט אנגסט, אדער די ווארט ערשיטערט, אדער די ווארט ערשטוינט, דאס זענען אלעס פילינגס וואס א איד דארף פילן, אידישע ווערטער, ווען זיי ליינען אידישע ליטעראטור זאלן זיך קיינמאל נישט קענען קאנעקטן, ס'דא די די אידישע אידישע זאפטיגע אלטע אידישע אויסדרוקן, וואס אז דו הערסט עס אין ענגליש, דו הערסט נישט די זעלבע ווערטער, ווען דו קענסט דיך קאנעקטן דורך שפראך, קאנעקסט דיך צו דיינע באבעס. דו קענסט הערן דיינע באבעס רעדן, ס'איז איין שפראך, דו שעירסט א שפראך. דער מענטש וואס האט אפגעלאזט די אידיש פון זיינע באבעס, אוודאי קען ער זיין מחובר צו זיינע, דער איד אין לעיקוואוד וואס רעדט נאר ענגליש, אוודאי איז ער מחובר צו זיינע זיידעס, ער לערנט זייער תורה, אבער ער האט אפגעהאקט א געוויסע זאך, ער רעדט נישט זייער שפראך. סאו שפראך איז א זאך וואס, ס'איז א מורא'דיגע זאך פון זיך מחבר זיין צו אונזערע זיידעס. חברה! ס'גייט זיין לעבעדיג! מ'מאכט א שאו אין די הארץ פון מאנהעטן אין וועסט סייד אינסטיטושענעל סינעגאג לפורים! ס'איז א שיינע צייט, ליפא מיט פורים, וואס קען זיין בעסער? כ'האף אייך אלע צו זעהן דארטן. ס'גייט זיין מעכטיג, יא, און איך האב געמאלן די פעינטינג אין די פאוסטער, ס'איז אביסל א סעלף רעפלעקשאן פון מיר. פון פעינטינגס וועט מען רעדן א אנדערע מאל, כ'לערן דאך וויזשועל ארטס אין קאלאמביע אוניווערסיטי און קריעטיוו רייטינג, סאו דא איז דא א שטיקל טעימה קלה ווי מ'זאגט. כ'האף אייך אלע צו זעהן. ס'גייט זיין שיין, לפורים. ווי מ'זאגט אין אידיש, ס'גייט ראקן. כ'האב שוין אזויפיל געליינט וועגן דעם וואס דו האסט געגעבן א קידני, און כ'האב שוין געזען בילדער, כ'האב שוין געזען בילדער מיט דיך, מיט רעבעס און מיט דאקטערס, אז דו דארפסט אראפלייגן בקיצור נמרץ די פחדים, די פארדעם, די נאכדעם, וויאזוי וואלסטו עס אראפגעלייגט? נאכדעם קומט די סורדזשערי אפאר טעג שפעטער אדער אפאר וואכן שפעטער וויאזוי ס'ארבעט, קומט פרי, איך קום מיט מיין משפחה, איך האב ארויסגעשיקט א אימעיל צו מיינע נאנטע זאגן אז איך האב עס געטרייט צו טון מיט די גאנצע פרסומי ניסא ווייל איך האב געפילט אז עס קען ברענגען נאך מענטשן זאלן עס נאכטון, סאו איך האב ארויסגעשיקט מיין מיין דאס מ'זאל מתפלל זיין פאר מיר. מערקווירדיג, ס'איז אויסגעקומען אין מיין בירטדעי, י ח כסלו. יעצט ווייס איך שוין דיין בירטדעי אויך. אקעי, יא, סאו כ'קען אריינשיקן א ווינטש. מיין בירטדעי אזוי ווי איך האב באקומען לעבן די טאג, און די טאג האב איך געשאנקן לעבן ווייטער ברוך השם. סאו די סורדזשערי דויערט, ביי מיר האט עס געדויערט פיר שעה, אבער כ'מיין אז ס'איז שוין, זייט מיר איז שוין געווארן נאך בעסער און איך גיי צו אנדערע הער איך אסאך מאל זאגן צוויי שעה, צוויי אהאלב שעה, דריי שעה. און איך בין געווען נאכדעם אין שפיטאל אויך אפאר טעג, ס'האט מיך וויי געטון אסאך, אבער ס'דא מענטשן וואס ביי זיי איז די יסורים נישט געווען עק וועלט. אבער אלע יסורים אין די זייט, די נעקסטע טאג ווען דער מענטש איז אריינגעקומען, די, איך האב נישט געהאט געטראפן פארדעם, די נעקסטע צופרי, קוק דער איד, איז עס א איד, א פערציג יעריגע איד נעבעך, ער איז שוין געווען זעקס חדשים אויף דיאליסיס, דיאליסיס איז יסורי איוב. די נפלאות הבריאה זאגט מיר אז נאך אין די סורדזשערי רום, ווי נאר מען האט קאנעקטעד מיין געזונטע לעבעדיגע קידני וואס די אייבערשטער האט אריינגעגעבן אזא אינטערעסאנטע נפלאות הבריאה אז ער האט געגעבן דאבל פון די מאשין, פארוואס האט ער געגעבן דאבל פון די מאשין? גלייך מען האט עס קאנעקטעד זאגט ער האט שוין אנגעהויבן די וואס א גרויסע דיאליסיס מאשין דארף טון, ס'האט אנגעהויבן ארבעטן גלייך ער זאגט נאך אויף די סורדזשערי טישל ארבעט שוין די גוף און ס'קומט שוין ארויס די שמוץ און די בלוט הייבט אן ארבעטן אין סעקאנדס, מורא'דיג. און נעקסטע טאג איז ער אריינגעקומען ס'איז געווען זייער עמאושענעל און כ'האב געטראפן זיין יונגל און כ'האב געטראכט קוק א יונגל. האסט געראטעוועט א טאטע. און הער די טרויעריגע פארט, מיט איבער א יאר צוריק רופט ער מיך אן איין טאג, כ'בין געבליבן מיט אים אביסל בקשר, איז א איד פון פלעטבוש, א וואוילע איד, א שומר תורה, נישט פון, ער רעדט נישט אידיש, כ'בין נישט געווארן אזוי ווי זייער נאנט מיט אים, אבער אונז זעמיר פריינטליך. ער רופט מיך אן איין טאג, קום אריבער אין מיין מאן, דו האסט מיין ווייב האט געהאט א פלוצלינגדיגע הארץ אטאק, זי איז געווען, זי איז געווען די שטארקע מענטש וואס איז קעיר גענומען פון אים אין האספיטאל און נאכדעם זי איז נפטר געווארן אין עידזש פון 42. און איך שטיי ביי די לוויה און ס'דא דארטן דער יונגל, און איך טראכט צו מיר, ווען דו וואלסט נישט געגעבן די קידני אדער, ס'קען א צווייטער וואלט, אבער נישט, וואלט ער יעצט געקענט זיין א קיילעכדיגע יתום, האסט געראטעוועט, ס'איז געווען פאר מיר זייער א שווערע פילינג, כ'האב געראטעוועט די טאטע, ס'געווען פאר מיר זייער, כ'בין געווען, כ'בין געווען דארטן אין שפיטאל ווען זי איז אוועק, כ'האב געקוקט אויף די יתום אבער, דו האסט געהאט א מורא'דיגע טרויער אז די מאמע איז אוועק, מ'האט געראטעוועט א שטוב, וואס? שמחה אז האסט געראטעוועט א שטוב. ס'איז געווען א מורא'דיגע פילינג. די ערשטע נאמען פון דעם מענטש וויאזוי הייסט? הייסט ראובן שלמה, באב. ראובן שלמה, און די מאמע האט געהייסן? זיין אדער איר נאמען ווילסטו זאגן? וויאזוי צו איך פרעג דיר וויאזוי זי געהייסן? זי האט געהייסן באסיא. בעטי, בעטי האט מען איר גערופן. באב און בעטי. און די יונגל? די יונגל הייסט איזי. גיב מיך פינף שווערע אידישע ווערטער וואס קומט יעצט ארויף, גוטע ווערטער וואס ברענגט ארויס דיינע געפילן. מיינע געפילן אויף די זאך? אדער אויף די זאך יא, אדער לערן מיך אויס פינף נייע ווערטער. נאסטאלגיש. נאסטאלגיש. אנגסט. אנגסט. שאקירנד. שאקירנד. נעבעכדיג, ווייסטו. נעבעכדיג. פילפארביג. פילפארביג. איך בין נישט קיין גרויסע ניגונים מאכער, אבער מיט די אידישע שפראכער, ליין מאטריאל איך בארייכער. און איך וויל דיר פארציילן א מעשה אזוי רירנד. ווען מ'האט מיך גערופן געבן א ניר, בין איך געווען שאקירנד. איך זיץ שוין איבער א שעה מיט דיר. וואס זאגסטו קידני, וואס זאגסטו נישט ניר? דו ביסט דאך א אידישער שרייבער, פרעג איך ביי דיר. האסט פארציילט א מעשה וואס איז געווען מיט באב, האסט געראטעוועט זיין לעבן, נאכדעם איז אוועק בעטיע זיין ווייב. און דאס קליינע יונגעל איז געבליבן א יתום. אהוי, כאטש קיינער וויל נישט טראכטן פון די נושא פון שטארביג, דאך איז ביסטו געשטאנען ביים לוויה מיט אביסעלע שמחה פילפארביג, ווייל דו האסט געוואוסט דו האסט געראטעוועט א קינד, כאטש האט ער א טאטע. אהוי, אוי וויי, כאטשיג די משפחה איז אדורך נעבעכדיג. פול מיט אנגסט און שרעק, מען קען אזאנס נישט באקומען צוריק, דאך איז דא עלטערן אין שטוב, די קינד שפירט נישט ווי א שמאטע, ס'איז דאך זיכער אז אין הימל קוקט מען אויף דיר, האסט אוועקגעגעבן א חלק, אוועקגעגעבן א ניר, זאלסט קענען יארן לאנג ווייטער שרייבן, ביז דו'סט זען נחת פון דיינע טעכטער און זין און איידעמער און שניר. און מיט דעם בין איך דא א ברכה מסיים. די חודש זאל מען נאך גיין קיין ירושלים, אילן במה אברכך, אויף גוטע פירות פירותיך מתוקין אין חודש שבט, אויף א גוטן וויין ווינטש מען לחיים. געוואלדיג. נודה לשמך בתוך עמי נודה לשמך בתוך עמי נודה לשמך בתוך עמי ברוכים אתם אתם לה' נודה לשמך בתוך עמי נודה לשמך בתוך עמי.